mai, o koya oqo sa vo ga e dua na vula, o koya oqo sa vo ga e rua na vula, o koya oqo sa vo ga e 10 na vula. Sega. Qori na nodratou cakacaka na vuniwai me ratou vakadikeva because of what they diagnose. O ratou sa na tukuna mai na nodratou estimates. Ia o keda da vakabauta tiko na vosa ni Kalou. So not only we have faith, the gift to heal. Ke bale ni ko veimasulaki, veitabaki, ni sureti e dua na wekamu, se ko lako ki na nomudou soqo vakakoro, se ko virtual mai na nomudou soqo vakaveitacini, se soqo ni nomu yavusa, mataqali. Confess the healing of God to happen. Eh? Confess the healing of God to somebody that you know, your friend, or maybe your neighbors. Baleta cava? Solisoli ni Yalo Tabu, hidden power in the church. E sega ni soli ki na institution, e sega ni soli ki na department, e sega ni soli ki na dua na kabani, e soli ki na lotu i Jisu o iko veiliutaki tu kina, vakarorogo tiko mai nikua. Oh, hallelujah. So we must be bold that we are given the word of wisdom, the word of knowledge, and then faith, and then healing. Oh. Dua tale. Kena ikalima. Sega wale ga ni healing, and then miracles. Hallelujah. Miracles. E rawa ni yaco. Miracles. That means the favor. Au vakasamataka na gauna au dabe tiko kina na box ni vei ira na principal vata kei Talaqase Kuli, Talaqase Biu Colati, a kau sara mai Vasigalevu, a caka sara tiko Vasigalevu. A rauta beka na 12 se dua. Ia sa bera tiko ni qito o Marist vata kei Arkes. O rau me rau otioti sara qito na veimama sara ni tolu. Keitou vasigalevu tiko beka qo na dua. Keitou sa vasigalevu tiko. Sa curu sara mai e dua na koya principal tiko mai Arkes. Keitou a neighbor na tamana, keitou a neighbor mai Qauia. Ke bale koya gone sara, gone sara na yabaki ni bula, eratou na via yabaki vata tu kei Talaqase Mori. Koya gone sara o koya. Ia a principal tu mai Arkes, ka dau sureti keitou tiko me keitou lai vakaitavi yani. Ia mai cegu na yabaki sa oti. Sa tiko tale qo ena HQ ni education. Tukuna o koya, e, qase levu. O, au rogoca tiko ni ko dau support tiko vei iratou na timi ni Marist. O. Ke bale sega ni macala na qito qo. Au tukuna sega, Arkes o koya champion ni Eastern. E? O Marist o koya e botu sara na botoboto ni South. E rau draw mada ga vata kei Gospel. Ke bale o koya e lusi yarayara tu ga. Lusi vei Nasinu, lusi vei Grammar, e? Rau mai tai tu vata kei Gospel, kei Gospel. Ke bale o koya tiko sara i ra. Hallelujah. Dabe tale tu ga i kea na principal ni Marist, a turaga ni Idia, Mister Dayal. Au tukuna na gauna oqo, o ira kece na gonevuli era sa qaravi Kalou taucoko. O ratou mada ga na coach era sa kila taucoko. Na kaukauwa, that extra power comes from devotion. Ke bale, rawa ni tiko na fiti, rawa ni tiko na talent, rawa ni tiko kece. Keda kece da qito rakavi na gauna nikua, sa vakabibitaki sara ga na lotu ena veikalavo taucoko ni rakavi. Iko raica na sa lewe vitu, iko raica na timi ni Viti mada ga sa vakabibitaki. Ni ko tiko mai rara na siga ya, na sere ni lotu sa rogo ga mai ni bera ni ra curu i loma, se ra suka mai. O koya eratou wini, o ratou lagasere ena vakasausau. O koya eratou druka, o ratou vakasere na, eratou lagasere ena tagi kei na mamakeukeu. Hallelujah. Yeah, but one thing that you see, that everybody acknowledge that God is part of their game, which is good. Na noqu rai o yau, which is good. Ia, au sa mani tukuna, au sa totomu, sa lako i vale. Au na qai lai sarava mai na live mai vale. Nodrau qito o Marisi vata kei Arkes. Sa kilai tu ga, qo dua tama ni kuita levu o Marisi, tama ni kuita levu. Ni rau dro tu kei Gospel. Hallelujah. O Arkes e valusi QVS ena, hallelujah, ena under 18 qo. Ke bale champion sara tu ga na Eastern. Keda qai kila kece na ka qai yaco. Na ka au via tukuna tiko, miracle can happen in your life.